Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане. Памолімся. Усемагутны вечны Божа, прывядзі нас да ўдзелу ў радасці нябеснай, каб мы, як пакорная паства, дайшлі да Твайго валадарства, куды раней прыйшоў наш пераможны пастыр, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі «Дзеі апосталаў». У дзень Пяцідзесятніцы устаў Пётр разам з 11 і прамовіў моцным голасам да іх: «Няхай кожны дом Ізраэля цвёрда ведае, што гэтага Езуса, якога вы ўкрыжавалі, Бог зрабіў і Панам, і Месіяй». Калі ж пачулі гэта, змягчэла сэрца іхняе, і яны сказалі Пятру і астатнім апосталам: «Што нам рабіць, браты?» Сказаў ім Пётр: «Пакайцеся, і няхай кожны з вас ахрысціцца ў імя Езуса Хрыста дзеля адпушчэння грахоў вашых, і атрымайце дар Духа Святога, бо вам належыць абяцанне і дзецям вашым, і ўсім тым, хто далёка, каго толькі пакліча Пан Бог наш». І многімі іншымі словамі ён сведчыў і навучаў, кажучы: «Ратуйцеся ад гэтага падступнага пакалення». Тыя ж, хто прыняў слова ягонае, ахрысціліся, і долучылася ў гэты дзень да іх каля 3000 душ. Гэта Слова Божае. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Пан мой пастыр, ні ў чым не буду мець нястачы. Ён дазваляе спачываць мне на зялёных пашах, да водаў спакойных вядзе мяне. Ён душу маю пажыўляе. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Накіроўвае мяне на сцежкі справядлівасці дзеля імя свайго. Калі нават пайду далінай смяротнага ценю, не буду баяцца зла, бо ты са мною. Твой жезл і твой посах мяне суцяшаюць. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Ты стол для мяне накрываеш на вачах маіх ворагаў, намашчваеш галаву маю алеем, келіх мой перапоўнены. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Сапраўды дабрыня і міласэрнасць твая будуць са мною ва ўсе дні жыцця майго, і пасялюся я ў доме Пана на доўгія дні. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Чытанне першага паслання святога апостала Пятра. Умілаваныя, калі чыніце дабро і церпіце, то маеце ласку ў Бога. Бо вы для таго пакліканы, бо і Хрыстус цярпеў за вас, пакідаючы вам прыклад, каб вы ішлі следам за ім. Ён не ўчыніў ніякага граху, і не было падману ў вуснах ягоных. Ён, калі яму зласловілі, не зласловіў у адказ. Калі цярпеў, Не пагражаў, але давяраў сябе таму, хто судзіць справядліва. Ён сам у сваім целе ўзнёс грахі нашыя на дрэва, каб мы, пазбаўшыся граху, жылі дзеля справядлівасці. Ранамі Яго вы аздароўленыя. Бо вы былі як авечкі, што заблукалі, але цяпер вы вярнуліся да пастыра і ахоўніка душ вашых. Гэта Слова Божае. Алелюя, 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 алелюя. Я добры пастыр, кажа Пан, і ведаю авечак маіх, а мае ведаюць мяне. Алелюя, алелюя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто ўваходзіць не праз браму на авечы двор, але залазіць інакш, той злодзей і злачынец. А хто ўваходзіць праз браму, той пастыр авечак. Брамнік яму адчыняе, і авечкі слухаюцца голасу ягонага. Кліча сваіх авечак па імені і выводзіць іх. А калі ўсіх выведзе, ідзе перад імі, і авечкі ідуць за ім, бо ведаюць ягоны голас. За чужым не ідуць, але ўцякаюць ад яго, бо не ведаюць голасу чужых». Такую прыпавесць сказаў ім Езус, але яны не зразумелі, што ён казаў ім. Езус зноў сказаў: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, я брама для авечак. Усе, колькі іх прыходзіла перада мною, гэта злодзеі і злачынцы, і авечкі не паслухалі іх. Я брама, калі хто ўвойдзе праз мяне, будзе збаўлены, і ўвойдзе, і выйдзе, і знойдзе пашу. Злодзей прыходзіць дзеля таго, каб красці, забіваць і нішчыць. Я прыйшоў, каб вы мелі жыццё і мелі ў дастатку». Гэта слова Пана. Похвален Иисус Христос. У меня к вам вопрос есть один. Вас что там на улице поздувало ветром или что? Да? Почему вас так мало? А я не понимаю. Сдувало, да, все-таки? Половина в конце костела стоит. Половина в конце костела стоит, поэтому те, кто в конце костела, просим сюда подходить. Мы вас очень-очень ждем. Что, что, что? Кого-то сдуло! Меня тоже сдувало. Министранты вас тоже сдувало, наверное, да? Или нет? Не, министранты чуть-чуть потолще, их не сдувало, да? Так, смотрите, что у меня сегодня есть. Мешочек. Сегодня мы с маленьким рюкзаком, скажем так. Вспоминаем, что сегодня было в Евангелии. Про что мы сегодня размаўлялі альбо чулі у Евангелии. Вельмі, вельмі уважліва слухали. Про кого там было? Про что? Есть уже руки. Вам сестра, наверное, подсказывает здесь, нет? Про что было Евангелие? Про овечек. Про овечек. Кто такие овечки? Интересный вопрос, да, диакон задает. Ну, овечки. Какого цвета они бывают? Белые. Еще? Серые. Серые овечки. В Майнкрафт, наверное, переиграли. Какие там овечки могут быть? Черные, белые. Черные, белые, да, овечки. Радужные, ну все, давайте Майнкрафт мы оставим. Пока что мы в реальном мире. Хорошо, мы говорили про овечек. А про кого еще там говорили? Ну, давайте. Про Иисуса. Про Иисуса. И Иисус говорил, кем он является для этих овечек? Пастором. Пастырам ён является для гэтых овечек. Хорошо. На данный момент вот этими овечками являемся мы. То есть, смотрите, мы, конечно, не в Майнкрафте, но мы все разные, да, то есть, смотрите, кто-то серая овечка, кто-то бежевая овечка, тут у нас вообще оранжевая овечка, тут серая, черная, тут вообще фиолетовая, разная, да, я вообще не понять, каким цветом, да. Все мы овечки, да, и все мы находимся, скажем так, в одном загоне таком, да, и мы слушаем голос кого? Так, парни. Кого мы слушаем голос, кого мы голос знаем? Бога. Бога, Иисуса, да, то есть. Но есть определенная особа, которая может приходить вот в наш этот загон и нас выводить из этого, вот, скажем так, загона. Кто это? Кто? Сатана. Сатана, да, хорошо. Дьявол. А должны мы выходить по голосу чему? Иисуса. Иисуса, все правильно. Смотрите, для чего вот этот мешочек черный? Как думаете, что там? Конфеты, деньги, крестики? Не совсем. Мне нужен один человек. Давайте, знаете, возьмем... Вот, давай ты, выходи туда. Сейчас будем смотреть. Смотрите, какое ваше задание будет. У нас есть человек, да? Он будет вытаскивать кое-что оттуда, зачитывать. Наша с вами задача внимательно слушать, да? И если, например, это хороший поступок, мы хлопаем в ладоши. Если плохой, тупаем, да, ногами. И посмотрим, будем мы поддаваться вот этому искушению дьявола, да, то есть, который он подкидывает, когда он будет приходить. Потому что дьявол, когда приходит в вот этот загон, он начинает там говорить: а пошли со мной выйдем куда-нибудь там, я тебе дам много-много конфет, киндеров столько дам, на всю жизнь тебе хватит, да? Вот что-нибудь такое. Поэтому давайте посмотрим сейчас. Вытаскивай. Паклікаць Езуса, калі страшна. Что мы будем делать? Наверное, так, да. Все. Давайте дальше. Пошли сюда. Посмотрим пару таких моментов. Угу. Может, мы еще кого-нибудь вызовем? Сейчас, секунду. Сказаць Езусу: прабач мяне, дапамажы не біцца. Ой, у нас бывают такие случаи, когда мы можем биться, да? Что мы делаем? Да, совершенно верно. Становись, давай мы возьмем кого-нибудь другого. Все. Кто у нас? Давай, выходи ты. Я просто смотрю, чтобы вы не повторялись, потому что я иногда беру разных. Так, давай, вытаскивай. Доставай. Сейчас будем вместе читать. Ударить другого тому, что он пакрыўдзіў мяне. Ударить другого тому, что он пакрыўдзіў мяне. Что мы делаем? А что вы не хлопаете? Ладно, хорошо, вы правильно, молодцы. Давайте еще. Хорошо вы умеете различать, где плохие, где хорошие поступки. Вас, по-моему, когда дьявол придет и будет искушать, вы скажете: не-не-не, мы все эти проступки твои знаем. Ганарыцца самы добры, мне не патрэбны Бог. Ганарыцца и сказать, что я самый добрый, мне не потребный Бог. Да, топаем, хорошо. Отлично, ну вообще хорошо, вы все очень хорошо знаете. Становись на место. Смотрите, я уже не буду, хорошо? Смотрите, дальше пойдем. Мы хорошо различаем, да, где плохие поступки, где хорошие поступки, да? И когда придет дьявол, вот этот загон наш, мы что? Мы не поддадимся, скорее всего. Ну, некоторые, конечно, которые хлопали, там, может, и поддадутся, но все же. Смотрите, что еще у меня есть. Если Иисус — это наш кто? Кто? Спаситель, пастух. Пастух, да. Соответственно, есть у нас вот эта изгородь, да, и эта изгородь закрывается на что? Как закрываем мы изгородь? На замок. На замок, ну логично, да? От замка должны где-то быть ключи, да? Если Иисус пастухом был, да, ну и есть, является пастухом, а вот на данный момент, если мы берем, что мы все овечки, кто наш пастух? Вам подсказка, он где-то за мной сидит. Кто-кто? Ксёндз Дима? Ксёндз Дмитрий. Хороший такой пастух, да? Сейчас мы пойдем попросим у него, можно у вас, пожалуйста, одолжить ключик? Нема ключей от изгороди этой? О, давайте. Пожалуйста. Надо, наверное, упрашивать их будет. Смотрите, у него есть два ключа. Почему два ключа, я не знаю, конечно. Вроде бы изгородь одна, но два ключа. Смотрите, что тут написано у нас? Уваход. И второй? Выход. Уваход и выход. Ключи вот от этой изгороди, да? И сегодня нам Иисус говорит, что? Что я являюсь вот этой изгородью, да, то есть дверями, через которые вы должны проходить. Как думаете, почему вот эти ключа два? Почему не один именно? От рая и от ада. О, ничего себе, ну, хорошее предположение, не совсем. Смотрите, эти два ключа — это ключи дня, то есть утра и вечера. Да, смотрите, каждый из нас, наверное, очень любит молиться утром и вечером, да? Ага, да, то есть, когда мы молимся утром и вечером, мы начинаем день с Иисусом и заканчиваем день с Иисусом. И вот смотрите, у ксендза Дмитрия есть, да, вот эти два ключика. Он начинает, то есть, получается, начинает день с Иисусом, да, то есть открывает вот эти двери, да, и с Иисусом идет, скажем так, к нам, да, к пастве, к овечкам и ведет их, да, а потом вечером приводит своих овечек обратно и закрывает. И также и мы, как овечки, должны тоже начинать свой день с кем? С кем, с кем, с кем? С Иисусом Христом. С Иисусом, да, и заканчивать тоже с кем? С Иисусом, ну, логично, да? Вот, хорошо. Если мы начинаем и заканчиваем с Иисусом, а каким образом мы заканчиваем и начинаем? Что мы должны делать? Что? Молиться, да? А кто молится утром или вечером? Что мало как-то? Походу, надо ТЗ задавать вам. Что? Начинать потихоньку молиться утром и вечером, хотя бы перекреститься. Это уже тоже молитва, да? Ну, молодцы, опускайте руки, хорошо. Смотрите, самое главное, что сегодня Иисус хочет нам донести, что мы должны всегда с Ним быть, да, то есть мы находимся вот этой, скажем так, пастве. Смотрите, какие все мы разные, но мы являемся овечками Иисуса Христа. Угу, understand? Понимаете, да? Английский знаете, учите в школе. Хорошо. Смотрите, мы должны всегда быть с Иисусом Христом. И если мы будем начинать день с Иисусом Христом и заканчивать, то никогда, вот когда будет приходить дьявол, вот эти разбойники, про которых говорится сегодня в Евангелии, мы не будем поддаваться на вот эти искушения. Эти искушения будут только нам на пользу, потому что мы будем становиться сильнее и сильнее духовно. Аминь. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Айца. Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага і нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, быў таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і зышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, яго валадарству не будзе канца. Веру Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін і хрост для адпушчэння грахоў і чакаю уваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. У гэты дзень, поўны хвалы і радасці для ўсяго Касцёла, у пакорнай, даверлівай малітве ўзнясём да Уваскрослага Пана нашыя просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб усе яго вернікі жылі, як належыць Божым дзецям. Пачуй нас, Пане, Табе ўзклікаем, пачуй нас, просім Цябе. Пачуй нас, Пане, Табе ўзклікаем, пачуй нас, просім Цябе. Молімся за ўсе хрысціянскія супольнасці, каб яднала іх адна вера і любоў да Уваскрослага Пана. Пачуй нас, Пане, Табе ўзклікаем, пачуй нас, просім Цябе. Пачуй нас, Пане, Табе ўзклікаем, пачуй нас, просім Цябе. Молімся за людзей, якія вырашаюць лёс свету, каб яны скіравалі свае намаганні на ўсталяванне трывалага спакою. Пачуй нас, Пане, Табе ўзклікаем, пачуй нас, просім Цябе. Пачуй нас, Пане, Табе ўзклікаем, пачуй нас, просім Цябе. Молімся за маладых людзей, якіх Хрыстус кліча пайсці за ім, каб яны даверыліся свайму Пану і Збаўцу. Пачуй нас, Пане, Табе ўзклікаем, пачуй нас, просім Цябе. Пачуй нас, Пане, Табе ўзклікаем, пачуй нас, просім Цябе. Молімся за хворых і самотных людзей, каб яны не гублялі веру і не ўпадалі ў роспач. Пачуй нас, Пане, Табе ўзклікаем, пачуй нас, просім Цябе. Пачуй нас, Пане, Табе ўзклікаем, пачуй нас, просім Цябе. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб падчас гэтых велікодных дзён мы здолелі заўважыць у нашым жыцці прысутнасць Уваскрослага Пана. Пачуй нас, Пане, Табе ўзклікаем, пачуй нас, просім Цябе. Пачуй нас, Пане, Табе ўзклікаем, пачуй нас, просім Цябе. І молімся аб здароўі, Божым благаслаўленні, аб усіх неабходных ласках, дарах Духа Святога для Паліны, якая дзякуе за пражытыя 10 год жыцця. Пачуй нас, Пане, Табе ўзклікаем, пачуй нас, просім Цябе. Пачуй нас, Пане, Табе ўзклікаем, пачуй нас, просім Цябе. Усемагутны вечны Божа, выслухай нашы малітвы, якія мы ўзносім да Цябе за ўсё чалавецтва, адкупленае крывёй Твайго Сына, каб мы ўсе маглі радавацца хвале ўваскрасення. Праз Хрыста Пана нашага. Пане. браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Пане наш Божа, учыні, каб мы заўсёды дзякавалі Табе, складаючы гэтую пасхальную ахвяру. Няхай няспыннае дзеянне ласкі і адкуплення стане для нас крыніцай вечнай радасці праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстус быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Праз Яго сыны святла нараджаюцца для вечнага жыцця, а для вернікаў адчыняюцца брамы валадарства нябеснага. Ён сваёю смерцю перамог нашую смерць, а Яго з мёртвых паўстанне стала задаткам нашага ўваскрашэння. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога праз Хрыста, просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: Бярыце, ешце з гэтага ўсе. Бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць. Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго. І будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі». Перадайце бліжняму знак супакою. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, не варты, каб Ты ўвайшоў, але скажы мне слова. Памолімся. Божа, добры пастыр, глянь ласкава на Твой статак, прывядзі на вечную пашу Тваіх авечак, якіх Ты адкупіў каштоўнаю крывёй Твайго Сына, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пане Езу, праз заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў, прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, духоўна хачу ўсынавіць, якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амен. Паслухаем парафіяльныя аб'явы. Святы Ружанец на гэтым тыдні, просім правесці наступныя ружанцовыя групы. У панядзелак Маці Божай Суцяшальніцы, у аўторак Маці Божай Радзіцелькі, у сераду Маці Божай з Люрд, у чацвер Маці Божай Ларэтанскай, у пятніцу Каралевы ўсіх святых, у суботу Маці Божай Ліхэнскай, у нядзелю об 18 гадзіне Маці Божай Грамнічнай. Інтэнцыя жывога ружанца на май. Будзем маліцца за святароў і кансакраваных асобаў, якія служаць у Гродзенскай дыяцэзіі, каб яны старанна і верна ішлі шляхам, які выбраў для іх Хрыстус. На гэтым тыдні ў літургіі касцёла будзем адзначаць 29 красавіка свята святой Кацярыны Сіенскай, панны доктара касцёла, апякункі Еўропы. 1 мая ўспамін святога Юзафа Рамесніка. У гэты дзень касцёл заахвочвае да малітвы за людзей працы. У парафіі святога Юзафа Рамесніка, раён Паўднёвы, парафіяльны фэст. Урачыстая святая імша а 11 гадзіне. Таксама гэта першая пятніца месяца, аддаем пашану Найсвяцейшаму Сэрцу нашага Збаўцы Езуса Хрыста. Набажэнства пасля святой імшы а гадзіне 9. 2 мая ўспамін святога Атаназія, біскупа і доктара касцёла. Першая субота месяца, дзень малітвы да Найсвяцейшай Панны Марыі, набажэнства да Беззаганнага Сэрца Марыі а 9 гадзіне з раніцы пасля супольнага ружанца. 3 мая, это нядзеля, ўспамін святога Аляксандра. Свае імяніны ў гэты дзень святкуе ксёндз біскуп эмерыт Аляксандр Кашкевіч. Запрашаем да супольнай малітвы ў інтэнцыі дастойнага імянінніка. Гэта таксама першая нядзеля месяца, пасля імшы 9 гадзіне вяночак да Божай міласэрнасці і адарацыя Найсвяцейшага Сакраменту да 13:00, пасля імшы эўхарыстычная працэсія, урачыстае благаслаўленне і змена груп таямніц груп жывога ружанца. Таксама ў першую нядзелю мая у нашай дыяцэзіі адзначаецца Дзень маці. Молімся ў інтэнцыі жывых і памерлых мам. Месяц мая, які мы распачнем на гэтым тыдні, асаблівым чынам прысвечаны малітве да Маці Божай. Заахвочваем да ўдзелу ў маёвых набажэнствах, якія адбываюцца праз увесь месяц май, штодня ў касцёле ў 8:30 з раніцы, а вечарам у 18:00 перад святой імшой. У нядзелю набажэнства пасля імшы а гадзіне 13. Калі хто не можа прысутнічаць на маёвым набажэнстве ў касцёле, заахвочваем практыкаваць пабожную практыку і традыцыю адпраўлення набажэнства пры прыдарожным крыжы альбо ў дома разам са сваімі блізкімі ў сваіх сем'ях. Да гэтага сардэчна ўсіх заахвочваем. Паведамляем аб святарскіх пасвячэннях, якія адбудуцца 23 мая 2026 года ў катэдральным касцёле святога Францішка Ксаверыя у Гродне. Да святарскіх пасвячэнняў рыхтуюцца наступныя асобы: дыякан Алексей Ціхан з нашай парафіі Узвышэння Святого Крыжа ў Лідзе, дыякан Віталій Сямёнаў з парафіі Узвышэння Святого Крыжа ў Лідзе, наш парафіянін, а таксама дыякан Марцін Лудзіч, які праходзіць дыяканскую практыку ў нашай парафіі. У сувязі з гэтым. Кіруючыся канонам 1043 Кодэкса кананічнага права і дабром дыяцэзіяльнага касцёла, просім вас паведаміць пробашча парафіі альбо курыю ў Гродне аб любых перашкодах для удзялення сакраменту святарскіх пасвячэнняў, калі такія аб'ектыўна існуюць. Ну і калі гэтых перашкодаў не будзе выяўлена, то 23 мая адбудуцца святарскія пасвячэнні вось вышэй пералічаных дыяканаў, поэтому заахвочваем да малітвы ў інтэнцыі будучых маладых святароў, якія распачнуць сваё святарскае служэнне ў нашым касцёле, ў нашай дыяцэзіі. Дзякуем усім, хто бярэ чынны ўдзел у жыцці парафіі, дзякуем усім за добрую волю дапамагаць нашай парафіяльнай супольнасці працай, ахвярамі, малітвай. Даручаем усіх вас Езусу Міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. На гэты тыдзень працы і абавязкаў прымем Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus.